Bona tete na bona yendedi ndolo na musango. Babe dongo lasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu labun bawenge di mala olanga okalata mienge be pasi mwalalo na samba mwemba mlonde minei. De biana di malanga mu. Esele biso dilonge mwenge ne munienge na sangwasu nyamon. Mwanei na lombi. Ne munienge na sangwasu nyamon. Alangondo la ubeti ledi. Bibele londinde na maniaka. Pete na Yesu atondi pemba. Ne munienge na atondimba. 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 Ne munienge na atondimba. Atondipe namba. Atondimba mbape na tondimo. Dolonde bolimo awedino. Apoi owo namba na bewonja. Mbale iwiye atondi pemba. Ne munienge na atondimba. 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 Ne munienge na atondimba. Atondipe namba. Ndolango nde nyemba muse. Mopende nyemba jandala munienge. Emabisa bemba tongana ealango. Potise mianga mamudi mam. Onjibe yalango. Nana wele bole ya owa. Odinala Yesu Kristo. Amen. Mwinge mwalalo na samba. Mwemba mlonde minei. Oten etila bena. Bwane Yehova munienge. Nde amende bola wa nje mulema mongo mumapulano. Amen. Bwane Yehova munienge. Bwane la Yehova munienge. Nika ya plande kwa lana. Bwane lanje na luba eno munienge. Bwane lanje na luba abudino munienge. Bwane lanje na luba amakwala no munienge. Bwane la bitopedi ba Yehova munienge. Bwane la bidomsedi bao munienge. Tondo la dangwa mwembana mo. Nyainyena ite monde neno munienge. Monde titin ema tela menomba. Monde titin ema nyenge nienomba. Ninke wonde nje Paulo akwadino. Bwamu nienge o sango na makwala pete na bwamu nienge. Na mo kaponda nje yen epasi makwala no. Amendeso o bola owa nje mulema mongo mumapulano. Ninka ngende mbadipo langu ya bisona. Nadi wele kusane tete nje milema masu mumapulano. Ibo opse bisonyo lo nadi bwane mom nyenge. Momene tete ongwane biso. Na jokwe nadi wele bwane mom nyenge. Ojene mambo na miso mao. Ojene mambo mao na miso mao. Munia mambo wa mwa kwala na nge tuse niambe. Nika eben buta nao ibane. Nje ema sebe ye biso. Tete. Nje pe ema ke biso ibango. Tete. Nde ebe o ibango. Ebe o jabea. Bisibidi. Mese mabende biso. Jandala mnyenge. Ombasa nidimwa niambe. Jombwe mo. Miso malunge na mandolo. Nina nyambe ama bola neno. Onyola
mambo mao mese bute ya wekabelasu onala Yesu Kristo. Amen. Na masisa owatete o nyola bunbunya na onyola yene yala. Njakwa mnyanjiba nyendena ole biso ujene mambo na miso mongo. Leye biso ujene mambo na miso mongo. Seto na miso mabato ba pepe. Seto na miso maponda. Seto na miso manjaya eyobwasu nde na miso mongo. Nanika tete diwele onamsabe. Onjedi menganeno owa o Kristo Yesu. Na masos mende wa o nyola mikusa na bana banywe. Na masos me wa sango nyola babo wedi. Na masos me wa nyola bato babeboa. Na masos me wa Yehova lobala lunge o nyola babe sebe na bimsoloki. Na mayeye wadia ubuso nyola mamboa masu. Timbane kango tetenau. Mabele wanyole kombwasu. Ndena onyola mwemba mongo. Mtengenebe mulong. Mabwe munyenge. Onyola doilongo. Timbiseleni kambale. Timbiseleni kapenya. Onala Yesu Kristo ndena makwa neno wanabulala wa masuma. Amen.